Mandibulise bethuna ndibulisa omama umongamelikazi bobabini, ndibulise umama uVice, ndibulise umama uNobhala, ndibulise umama uNondyebo, ndibulise umama uGosakazi, ndibulise umama uNobhayibhile, omama amalungu embeko, omama bonke, iGildas zalapha ekhaya, iintombi ococeka ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam ndivumele ndithi molweni bazali. Sixolisa siyi-Crossroad ngongena late besinomcimbi ebesinawo umama ebesiyombeka namhlanje ekhaya lakhe lokugqibela onguyindodakazi kamama uMntalana ebebekwa namhlanje. Siyaxolisa ke bazali, asidelanga nto, ndithunywa apha yile society inkulu yaseGT. Ndithetha ngemali nge-third randa. Le society inkulu yaseGT indithuma ngelizwi eliphaa kwincwadi zamaThesalonika 6:5 uba ndiyibambe kakuhle mama uVice, ivesi ngu-12 ithi thandazani ningayeki ezintweni zonke bulelani. Ibhalwe nguPostile uPawulos ebhalela ibandla laseThesalonika, kodwa xa kunamhlanje oomongamelikazi bethu isebenza kuthi le nto namhlanje, ngoba akukuhlanga ezantsi emhlabeni. Funeka sihlale emithandazweni sinike idolo ukutya kwayo. Thandazani ke bomama bam ningaphezi ezintweni zonke, sibulele nangembandezelo le.
omama bekomiti, omama bonke abalapha. Thethwa ngemali lapho. Oqaqamba umama uvayisi wabo, i-trainer nabacebisi bethunana 1 heart. 1 way. Usisland Sathana. Ndinomntana kaloku ophaa kwamanyana. Yes. Ngoku umama uvayisi wakho omlenze ngenado. Omlenze unganadolo. Ndifuna ukuthi kuyo yonke bethunana into siyabelisa. Hayi, bethunana Umama uvayisi netafule yakho leyo yalo Umjikelo kuye ifike ngethuba elilikuthi. Sifike late sisuka singcwabe nje xa sethile umama unkayana ekheyisini wasobeka ilungu lakamama umntalana. Kodwa sakuxela uba besesiplenini nathi silapha. Nditsho ukuthi ke next time xa uphinda kubakho into enje sizawuza nathi sikhomile. Hayi i-Crossroad ayoyiki ngokoyiswa. Yes. Hayi ndifuna ukuthi ke ndicela ke ngale 20 rand yonke into esithe sayiba siphazamile next time umcimbi uzawucala.